o le pese 𝐓𝐶𝐿𝐶. Talo mawalunga lava lau hiinga Iova le atua seisi ese le tamao le langi ma le langi le tamao le maato walii o 𝐓𝐶𝐾𝐅𝐶 Aftai nei fiafi maua i lofo ma lau wanga le lei Awina fo i le whiawa lau tala le lei Mātou te talo i a te oe whaaftai i lau ta ita inga ma lau ao la mea i ma lau ao 𝐓𝐹𝐿𝐶 I mea uma lava i lo mātou uru whafo ma le uru whale Le i tū tāmatau ma le i tū tauanga vale whaaftai tele i le mana o le tōtolo tamai mā moe o 𝐓𝐾𝐿𝐶 sausau mai Manu mā loa i pēa lau whanau Alofo malei tai au Po kalame, aleluia, vi ia le lii Taulanga afiafi Alofo mai nei afiafi ma 𝐓Sōᴜᴍ ni mai i mea uma Ina ia iai lau whaauunga Mātou te le mawhaia se mea Haleluia e mātou te whaalangolango ma whaatalitali I le afia mai o lo wanganga pa ia Ana leifo i le li i nei ala leo le li i Ma le nei po kalame Vi ia le tua le nei au onanga o wina atu ai Haleluia lau upu i le ataimi ma le ataimi Global Kingdom TV Whaamanuia le taitai whaamanuia fo i fuafuanga uma Ona o Yesu Amene ma amene Ia watalo watu i lau mai mo whafunga mai Le ainga ma le whanau le atua I le atafa ma le itua le kelope Ia ta alofa lava Ia le li whatalofa atu I le au onanga e awina atu Haleluia Ia ona o le Praise God O le tuina mai o le ao O le neifo i tu o le ainga o le atua Global Kingdom TV E awina atu ai me whaawa O el tato po kalame I le aso ma le aso Whamanuia le atua i ate oi Ia I le anga le lei o le atua E whaawa o el tato po kalame I nei afiafi Hallelujah. Praise God. Ole taulanga afiafi ni ia le li. Ia o e maua mai lunga o pena te whailangi. Ia o te lo ilo atua oe ai sila fia oe le atua. Ilo nofo mai nei tu aso ma le nei tu la afiafi. Vi ia le li. Tiutu whaiu mga luenga whaftai i le atua. O ia lava wana whaoso ina le lao tātou. Hallelujah tātou nganga tātou te vava i atu ai. Ia na whaamanuianga le mawai. Hallelujah, mai le tusi o mua le Samuelu. Hallelujah, alon tau ko sumal baru whaawino le tātou taulanga afiafi. Vi ia le li mai whai upo sumal lua. E o mai whai upu, hallelujah, lua sumal tas.
vi fa upa suma le iwa ia le la atau foi atuai vi ia le atua. Praise God. Hallelujah. O le whiau nei tu aso o lau upu e ta ua mi o tonu wina ai oe, o au upu fo i e whaasala ina ai oe, o au upu e ta ua mi o tonu wina ai oe, o le upu fo i e whaasala ai oe, vi ia le atua o praise God. O me uma wa o upu tātou te tautino i o tātou ngutu, e o mai ai le ola ma le loto e tali tonu ai, e o mai ai le ami o tonu ar au mo oe mo au nei whaasoa o le taulanga afiafi. Hallelujah. O le upu, hallelujah, e te tautalai e o mai ai le ami o tonu, ma le upu e te tautalai e o mai ai fo ia te oe le whaasala, ia vi ia le li. Praise God. Ia, ua, vai ua sulua le lau vai tagotu ai sau whangata suluono, ua matau saulo ia ta vita, a wasa ia te ia le li, ua tea masaulo, wasa ia te ia le li, a ua tea masaulo, ona wina atu ai lea o ia e saulo ia alu ese ia te ia, ma tō fia o ia e whai maali i o tō afe, walo atu o ia ma tō e sau iluma o le no, sa whaauta uta fo i tā vita i lana mi o uma, sa ia te ia fo i le ali, sa pa ai saulo ua matu a whaauta uta o ia, ona fefe ai lea o ia. Hallelujah. Ua alofa, alofa Israel uma a toa mayuta i a tavita. A wana alu atu o ia matu e sau i o lato luma. I ele li pe au tatou whano longo i le whaiungo le aso nafi a le taulanga fiafi na se mawai atu. Na tatou sila mababa ai ai i le tūlanga o saulo ma le tūlanga. Hallelujah. O lana tautala o le upu le e mo mia o le upu e te tautala ai e taua mi o tonu wina ai oe e whaasala fo i au i upu o te tautala ai i e mana i alo whalongolongo e leo se mea. Hallelujah. Praise God. E tu ua i lalo a e taun tatou sitia. Praise God. Ma ia tatou malam lama i le upu e te talanoa ai. Hallelujah. E te tautino ai ia e taua mi o tonu wina ai o e ma le upu tatou te ha tautala i e whaasala o tatou upu e whaasala ia ma taua mi o tonu wina ai tatou. Tata maloa a o fai e lona atali, o lona fine. O lona fine tau iei tangata na te whasiotia le Filistia. Ia le li. Praise God. Pangalea ua iai me o tupu ia saulo. Pean whatu o ana upu ia. Whaalongo i leo whafine wa au mai ei tala. Wa fesoa ina lona mafofau. Wale se toa, wale se file mu. Ua whatae alunga. Praise God. Wa whamailu a taile o langa o saulo, wale savali. Hallelujah. Wale lunga le lalo aya. Ua whamailu a tai ua maua pito lua. Hallelujah. Wale loa le mea e whasanga iai aiseha. O winga i o le tangata. Hallelujah. Le mata umar tangata nati ave ese ina ma le whaalongo i le whaau unga le atua na whaau wai o ia e whai matupu o Israel. E lua whaau unga ia i tutonu ar tusi lea na whaau u Davitan e Samuelu na whaau u Saulo e Samuelu lea foi wato e whaau u Davita e suia i Saulo na whaau u laba. Hallelujah. E leo si taulanga. Praise male whaamasino Israelu o Samuel. Ale mele watupu ya Saulo. Wana ame esea le whaau unga le atua. Wata alo a Saulo ilona poto. Wata alo a Saulo ile mamanu lewa yai. Wana le iloa le atua ilona mamanu. O upu fo ia tautalai. Wale eise ana wale eise mi ngao. Hallelujah. Wa faya ilona poto, wa fai ilona atamai. Ia whalongo la. I to tonu le tongala wapi na fua ia ala ila natala. O sena te fasi le Filistia. E ave ia ilona fine.
A o le mea le ua tupu. Haleluia. Ua a matau na lei loa e Saulo se mea. Haleluia. Po le lei po le leanga. Ia ua so na halu solo Saulo. Ilona o langa le watu la ia i taimi nei. Whaalongo Saulo i tala. Fetali ya i o pese ngā whawhine. Ua atili ai o na ave se avenga mamafa ia te ia. Atono o tau manatua e Saulo le tala a Samuelu. Ua ave e seina. Ua sa saeina e le atua le malo mai ia te oe. A whaila o le anu ia i le mawhauwhau o Saulo. Ma tuu pe iei o lea avea o se avenga mamafa ua le mapu. Haleluia, ua o maia nganga whasala vei. Wa leu whamai waru ese lea nganga o le atua. Maia Saulo ai o Sofia e lea nganga lea nganga mai le atua. Ua ke le ase avenga. Matu ate le lava se mea ua misi. Haleluia i le olanga o Saulo. So sinta mai mea e whai mai o soleita. Whapena uma tātou a. Lea sau whafonga mai. Taimi tātou ese ai maleli. Haleluia, le u whailo i a te oe. Waru ese fo i le li i mai a te tātou. Waru ese lana whau unga. Lea ngal whau unga le atua o le nganga pa i e pe i aru tangata. Haleluia. Ai lua le mele anga e lefi e arwasei. E alwese le nganga pa ia ele no fo ia te oe. Ele no fo ia tau pete tatalo pese. Ai faia se me ele tu sai male fina ngalo le atua. E alwese le nganga pa ia. Vai ai e istanga te fa pua le tala le fa pe. O tu fo Yesu I fia ai fai mele. E wina I tu Yesu ala fasi oe vai. La le winga o le atara, la e whafofonga le anganga pa ia te oe. Whalongo longo ia te au, I mea uma tātou te iai. Whalongo la ia Saulo. Ua fefe Saulo. Ale mai whafonga mai nei. Ua fefe Saulo ia tāwita. Ko e pasu lua, ua matau Saulo ia tāwita. A ua sa ia te ia le alii. A ua tea ese ma Saulo. Ai. Alu ese ia Saulo. Ai nofo ia tāwita le anganga. Le alme wakupu. Fefe. Mea uma tātou te whaia le tusai ma le fina ngalo le tua. E ia le fefe ia te tātou. Aisea. Langala e te sila fia ma owiloa. E le mana olo tātou ta mai tai ta ilo soifua ma lo uolanga. I mea e le anga po mea e le mata mo fie. Ia le tua il nei tai au. Praise God. O ka walo lofa le nui a tāwita. Walo lofa yuta ma Israelu uma i a tāwita. O ko waile mai ka unga mai ele. Mai tau mai ele nu. Mai tau mai e tangata. Na ave tāwita ele atua. I le fale o Saulo. I le taimi na mai ai Saulo ai tāle ki tawa. Haleluia. Le fawatu e ave le atua samu a tāwita. E ave I. Haleluia. I le taua. Se I tilo uma Israelu I tupu e to alua. I whaau unga e lua le whaau unga na ia Saulo. Ma le whaau unga na ia tāwita. Le whaau unga fo I ale len whapea I tāwita. Ina wale lea tal tau Saulo I lunga le maunga o ki le poa. Fai mai pei o se tali tā. E le I whaau uina le tal tau Saulo. Na whaau o e le atua na whaau o le atua na whaau o tātou e le atua ina ia. I o tātou whaia mea sisili ma ia manu malo pea le au taua le atua soifua. Ia iai pei lunga o le manu malo malevi inga e fo I le atua. Ai whamai tāwita o le maunga o ki le poa o wane ito iai se sau ai sea le anga na la foa iai tali tāle toa. E ua mali liu toa. Ua mau whalongo le taunga o le tali tāle. Ua mau whalongo iau penga.
wa mau a upenga o le taua. Oka sole ele te tauna mau nga a upenga o le taua ale whana o le tualenga a upenga whale anganga. E te le tau whale tino. Tusia 𝐓𝐀𝐔𝐋𝐀𝐆𝐀. Hallelujah. Praise God. O fuia o tau ato atoa mai le atua. E tinei ai u whana mua le o leanga. Ia sa whasolo mai le ole o tau. E tau whale anganga le tangata ele e tau whale tino. Vi ia le li. Praise God. Walo lo whalunu. Wa vai me o ia te o pe afai o laua mi o whautauta I laua mi mai ua matua whautauta ta vita I lana mi o laua mi o I lau samali o lau tu o lau tautala ha o lau vaai o au ngai o inga e ta tauna iai le whautauta I mea umaina ina ia mi ia le atua I mea uma tātou te iai. Tasa vai a Iosefa. Tangata le famatus pa 𝐓𝐶𝐾𝐿𝐴 sa iai le atua ia Iosefa. Sa iai le atua ia Iosefa. Sa iai te mina tongi I lalo le lua e ona uso. Sa iai te mina whaatau atu ai. Sa iai te mina na filifili ai. Hallelujah. Polonga pena whaatau ai polonga. Sa iai le atua ia Iosefa. Mea umana no foi le fale o Potifara. Sa iai Yesu le atua ia Iosefa. Hallelujah. Praise God. Le teimina anga le anga iai pe fai ai le konga fiki al fafine. Hallelujah. Sa iai le atua ia Iosefa. Teimina fai ai le filifilinga. Hallelujah. Ale au ona. Hallelujah. Potifara. Po fea o ia Iosefa. Sa iai le atua ia Iosefa. Wa o Iosefa I tonu al fanpuipui I lalo le palapala. Aya. A tili ai. Ona sitia mai ai le atua ia Iosefa. Wa vea maawala e sitia Iosefa. Hallelujah. Sa iai le atua ia Iosefa. O le tautala o upu e tautala ai e taua mi o tonu inai. O upu na tautala ai e leise upu na fasala mai. Hallelujah. Ia Iosefa. E a mai oi. Tele o tatou tala e fasala ia kakuma. Tele o tatou tala e alolua e ka ufa ka ule anga inga se kangaka. Yeah, ma. And so, praise God. Ole upu e tau talai e ta wami o tonu inai. O upu tātou te whaia e whasalai. Lea whalongo I tāla te maru. Te watu lo ua whine I a te oe. Whale tonu ma whauwhau. Wa tili ai whasala lea to. Kei noi whale kongu lo ma whauwhau. O laua mio e whese tai. O mea ume te whaia e le paleni aisea. Haisea. Fasala le atua ia te o ia te. Praise God. Hallelujah. Vi ia le ali. Ile nei tae. Ile nei a fiafi. Le taulanga a fiafi le whanau le atua. Praise God. Hallelujah. Wātala tātou te tautalai. Ia whai malepa. Ia whai. Hallelujah. Male mata ngō fie. Hallelujah. Fia whalongo I eis tangata. E tō sinai lo na loto. E samali ai. Hallelujah. Na sauni ai se ngaru ngai tusa o lau wha malos. Ai a whai tāti tautala. Hallelujah. Wha ole. Ia whalongo wha mai au mailo wa fine no nofo. Arkin kikila kikinga amaka ia ile. Sauni ngar tamaro. A lewo o mai I le la pai tau tuan whai upule as furfitu. Wa whai mai saulo. Ia tawita. Fauta o lo wa fine matua o me rapa o te avatu o ia te oe e whai maua wa tau lava ina ia e fita moa au e tau wai I taua o le ali a wa whapea saulo a wa awane yo o lo lima ia te ia a ia o ia I lima o Filistia o whai atavita ia saulo o ai e a unei o le a foi lo wola ma le a inga o lo tamai Israel ina ia o faya va ila fine o le tupu o Iona poe avane ai me rapa le a fine o saulo ia tavita a ua le avatu o ia a ua avatu o ia ia atarielu
le meola e fai mana va o e ka walo mai le o e ka walo mai ngai le o fale o koe o fai e saulolo na fine matua pe au tala la kam fa la pana pe au tala la pana na fa selo e la pana Iakopo sila ia ile atua ile o langa o la pana maloro taua leanga o le upu e te tautala ai fasala ia te oe fasala lo le atua ia la pana le avea lo rasela ile taimi mua e peona iai fasala lo le atua ile tamau teine ia awa ba ele fa pe o mato kalamele wale ave ina me kala aya wa ava el teine matua falo la Italia tavita oi e a malo wola nei oi e a o te faia va ai le fino tu poke ke ikanaka fa pe a o fia ka vika aya falo mo Italia na facilita vita tongala wapi ai fa pertangata o le atali o le afine la titotu e vatue fai mama ai lo mana o ngale o tavita na mana o tavita se i loa la ngona o tangata ia ai ki nganga ofa mai le kaukele e fata mau ainga e fa olo aina lo la ainga makuale ai a se me ile para ai mal fefi matuale ai a se mea Haleluia i nei tangata e tutua tuai fia fai oa fia fai ko lua le afinga o le kupu ai sili para ai malfefe o ie fia alu kau malaka malo alu e selo kau ulua lea ioi o fia mana na o iai aya le mafai fatino ai lor fatino ngalea a tavita ina ia mau ai se manuia o lona ingale ai wa iloa o sila fia ele atua le loto o tavita wa iloa e tavita haleluia o mea uma e foa i mai ele atua i a te ia lona malosi o lea fo i wa sau na te iloa o ia o se tai praise God pole tupu wa uma na whawina ai na te le alu e whatino lea au onanga se i vanga na Hallelujah wa failo mai ele atua yana si tianga ala ese ilo naola ia le fola o so mai male mea olo ua fine matua o le temina alu i tavita e fatino hallelujah le au onanga e winga i se lau mua pa o Filistia e au mai hallelujah mo saulo ai tongi ai el watu tavita au mai de lua selau ai sui mai e tavita ile lua selau a le mana onga o saulo ia fasia tavita e Filistia maotia la va faire ma fasinga i Filistia nei Filistia male Filistia laulawa na tu mai ele ia se fat tau nga tavita ai sea fa mai tavita e te sau ia te au ma le pelu ma le tao leo ia le sua fare le tau sua fare le alma tavita ele o alma se ingoa sontama ele o salu ina ia vi ia ailo na ainga ina ia vi ia ile ingoa o lontama aya ia maua lunga se vi inga ole atua e vivi ia i tangata esenei ai maise le nu ole atua haleluia le talitonu li te lo taimi o abai o el dei vaega e ka o vai lo oe ia o vai tangata ia eno nofo mai eno nofo male afine o oka kele kangaka e fia ngofo ia fio kaka mawalunga eu kangaka eu fia ngofo i fanga u fai fiau haleluia eu fia ngofo i kangaka e faila ko fale pasi eu e fia ngofo haleluia aya praise God mai tavita o ai au
Wai au o le ainga o lo tamae mativa o lo ainga e le taualoa a o ai au o le awhaia iau ma ia e wa leva nga kau whao mai e whangaua ioi au a tangorta malo saulo fasi se ame lo na fine ame i le stama ai tu utavita ai sea o le fefe o le matau i whapea o le ngofonga leo kawika ia e a whainga ia ele o nofo tavita ele o savali tavita ele o ola tavita i sona malosi aya na te whalongolongo i le nganga o le ali ma le fe au mori mana o ngana i le taulanga fiafi mo oe mana o ngana o taulanga fiafi mo oe mo au ma so se tasi o le upu ma le tala e te tautala ai e ta uami o tonu wina ai oe o le tala e te o le tala nai whaasala ai oe. Ko ai kele ngei mau whaasala. Tai tele nei mau whaasala o i lunga o le au na ia saulo. Hallelujah. Ai sea. O le tautala e le la mona le atua o le alu ese ma le atua o se mea e matautia. La wai tautua ia le whaipule sfurufitu. Angai mai lalo. Ua whai mai saulo ia tavita. Fauta o lo ua fine matua o mero ia ngā se whaalongola ia o lo ua o me rapa o te avatua ia te oi e whai maa wā tau lava ina e fita mo au praise God o whai atu avita ia saulo oi e au o le a fo ilo uola ma le a inga o lo utamai Israel ina ia ou whai a vā ia fine o tu ua o'o i ona po e avane ai me rapa le afine o saulo ia tavita a ua le avatu o ia a ua avatu o ia ia Algerielu o le me ola e fai o sole e se le makaukia o le mea a le ase mea ua e tāpena e ave mo le stangata o le mea tau lo fai taulanga ia e whafonga mai mai le nganga pa i whailo i atu. O le mea e te avea i se stau tangata. O se mea na wa e whai taulanga i le tangata. Io e te ave malo loto fia. O se mea wa e avea i se tangata pe te oka o staulanga. O mali mata upas fulumale tolu tusia e peru. 𝐓𝐶 o taulanga o mea lofa tatou te aveina yo. O taulanga whapea e fia mai ai lea nganga o lea tua so sue ko le mau. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise. Vi ia le ri nei tuaso mana ia ma taulanga fiafi. Se mana ia se o te faola tu le mau le se manga ia. O me te faia 𝐶𝐶 glory, hallelujah. Praise God. O le melea ina tātou atua ia te ia i tua o tongala wapi ma ia tātou ono sai i le upu whai pei olona whaiwhainga a wā ua le aiso tātou a aitu mau i nei a ua tātou sa ili i le atali o le nei o ia i tātou e avatu so ai taulanga e olevi inga i le atua whaafonga mai a o le nei o ia tātou te avatu so ai le taulanga o le vi inga i le atua o le fua lea o tātou laumutu o loo whaaftai atu i lona suafa au le ngalo i ate outou. Hallelujah. O na anga le lei ma anga alofa atu awa o taulanga whaapea e fia ai le atua e sele maanga ia. Lo lako e kau i le shopping center. Pai aku iskoi inga lele po ese tangata. Hallelujah. Ia alae. Hallelujah. E mo mia se 𝐓𝐶𝑆ō taunga tu ia i se mea. Pe afa awe te tu ia i ato e alu tālai. Hallelujah. Ia
Se mea fo e mo mia I tangata o mo wa e lo o lae na te mo mia se Fsosoane. Haleluia. O taulanga whapea. E fia ai le toa ia I lo mea uma e te whaia. O lau whai ngā taulanga. E le ngā alo wanu le loku. Se ka ngaka o lae mo mia lau ka avale ave lang kamal whare maa. Ave lau ta avale ave ai. Nā pensini e te iloa e whaatumu e le atua whaamanuia le atua I a te oe. E ala ese mai foi. Mea e au mai e le atua ma whaau penga ina I oe le atua. Au wā lo wanga le lei vi ia le atua. Taulanga whapea e fia mai ai le atua. Oka le au le lei. Vi ia le atua. Praise God. Wani mea te iloa e te avea I lisi tangata. La e te whai taulanga ia e tantonu o lau taulanga. Lea e te whaia, vi ia leli. Mala au mai lesi urunga li ia maa ua lunga sa whaia le matou fon tatalo. Whai I whala tai. Ai wala au mai le a inga ia maa ua wha mole mo mia se Fsosoani. Le lo lea spole a Fsosoani ua turi ese le a inga le nu. Ona al fon tatalo. Ona maa o lea toruma ta vale batu o uma malau whanau I ai. Te atu efa mai le toi ina mai lo ma le ai. O te lo le lunga le ea le a inga lea. Praise God. Hallelujah. Efa mai le a inga lea. Wha mole fiu. I ia lea tō tuli mātou ona le fon talo. Oh, vi ia le li. Praise God, ala se me te lua mana oi, o mātou mau te fia o I mul whanua. Ia o whale tonu ma awala. Iu e tāwa le fōu a silo matua o hana. Nga uma mai loa hana mai le maali sisau whaakauru ka apale langa taxi e alua isanga ave ka apale sueisa pasese. Sueisa na tupe ea. Mai hana mai latu le taxi lea. Yo tole a inga. Of na tu I ele bene on ai fa mai le ai ele ave mato me terminate and mato wo ai ta pena si o mato ai. Ia ai na sta vale mato fia o peto. Oh. Ia le mo lo mato e tu ta vale. Hallelujah. Praise God. Ele ngata o lo faita ulanga o lo te fatu te o lo te le abato e tala ia tua. Pe tala ia tu ma ua. Ale utia patunga se fata I kei loa mai I o le mato e kalesia le ta o persepa. Te whaalongo I sistemi e ta ua mai persepa e o Tiperia. Tiperia le mea ngata mai le. Ala ua I eilisi a inga e o mai whale vaho. O lona winga. O le asui fo I eise ingoa o le a inga le longa la la sau. Mai heremoni pe mai tanu e o atu. Hallelujah. I persepa le la pota unu ua alo fata. Ale ainga le ngata mai o mo tano ta ua le ainga na o Tiperia. Ma mangiangi vi ia le li. Na avele I o ta vale. Kei loa oe. O le ainga le lo lotu o tua I o I vai oka o whaku. E le o le ta vale o te batua ai ia iai le anga le lei ma le file mu o le atua. Mai tala fine fiu. Ua leva na o fia alu ese atu. Male kalesia leo te iai. Au wafa aia I le atua a maua. Wafa mai mga whalwhai whiau. E lima malo si ala ua e tautua le ngā wenga le atua na iai. A le wawai ua uma atu le aso. E le ai ma se sau le whai whiau. Au sila fia le lei al whai whiau whate a mau. A le ai ma se sau le whai whiau. Te ilo ua fia le whai whiau. O whai atu. O le ala. Iu o le ama o atu a inei mate atu mate lo lotu I Vaitele. Tetu atu ia te oe. O taulanga whaapea e fia mai le atua. Lo wainga. Ele maka wainga pea e amale aruka avale le kuku wai. Pea ioi ta avale ta moiti le tutu o ile fale. Va ai foi la ufa na ule su ile matou foi fi au ile si matou foi fi au. Hallelujah. O la fa le tonu lo na awal.
ai mafafau tamaiti le avenga o tamaiti le aonga. Wala au mai a Mr. Apple o tu'ul ta'a le alo ave lo iel ta'a vale. Ai wala au mai alo watali ile o Mr. Apple ta o Mr. Apple o le kamalo o Cornelio. Wala au mai a whaamole ruta au ke koe au mai al ka avala ku o ka avala mol faifi au. Tu'ul ta'a vale la faifi au. Ya koe e tupu me avea le angar taulanga ave male loto ele isi ave koe karkala mo iai. Ele tu e fo i malta vale le na ave I o le ai ngai persepa aya wa tu sui mai le la tu ta o ka se au le leor ka le mo ka vale fo hale no po ele ai se me ba fa be ave langa na ave mal fia wa maua fo I le la tu ta vale le fia oli o ia ma ua vi ia le tu ta vale na ave ia fa manu ia ile tu so kele ka ngaka loko para pala ka ko fier ka ka pala ka e ko va fesiria hana pe fier ka ka pala hana e la ko fesir vai for ka pala la ave sil ba ka usa ka pala le fa ya hana pe fier ka wala ka pala io ela no tala no atu hallelujah fa fonga le ngangole o tele tala au tala no ile me e te fa ke lo fa pe ngalis ka iska ngaka lista ngata morat te va ai hallelujah praise God vi ile o mal te mini o kale mau ka vale o iai ata mai TV ia le atua aisia taulanga o mea fa pe e fia mai ai le nganga o le atua au e te ave a e toe tilo iai fai venga ka male la vakula ua fingele aka ele ngaka inga se ser ka ngaka le ave a ua fa o popo iai le se malele mata ngofie hallelujah ole mea o fatino e saulo ai sea le anga ele o ia sea nganga o se atua na ole nganga le anga o fatanga ele atua le nganga le anga ile mata o pesuma le ono ole tusia le la ia ile fai o pesu tolu mas fulfa ile terminalu ese ile nganga ole li tu ya tavita fa au o tavita o Sofia ai tavita a o le anga mai le tua wa oso ya saulo nga o mea le anga la mea tupu le lai fa longo mai taulanga fiafi a wina atu I lo maota malola wa fa malos yai le tulanga na te tuai o le afine o le atali o le atua praise God. Le mana o tavi te se mau o le mana o no fa pe fa o lo ina pe abe aya na va ai ile atu a le tele o tala se saulo ua fa pe o la ina ya lo na olanga o ana me tau tala ai e le o tau tala I sa ai na o le loto pala ya tavita a wa tali tonu lo na loto ele ai seisi o ka mai ki ale o ka mai kiki le fai matupu ua lofangia ele nu atoa ua lofangia Israelu atoa o Yuta atoa ua tutu fatasi ea oli ma fia viera tu praise God tato ia nei tai au taulanga a fiafu momoli ate oi lo maota malolawa vi ia le li mea uma praise God foi tau fa yupule praise God wa mana mea me kala le afine o Saulo ia tavita wata watu ai ia Saulo wata tau lava lea mea ia teia wa fai mai Saulo o te avatu o ia teia e fai mamai le ia teia ia o ai lima o Filistia ia teia wa fai mai Saulo ia tavita o le tasi o ila ua tate a inga ai le so wa fai atu Saulo I ana au la tau te tautala le muatu ia tavita o lo fa pefa uta o lo fia tupu ia te oe wa lofa wa alo fo ia na au uma ia te oe o le nei ia e fai ia va ila fino tupu e ka maua mai le o e ka maua mai le
O le upu e te tautalai. E whasala inai oe. O le tala e te tautalai e taua mi o tonu inai oe. O lau tala, o lau upu e taua mi o tonu. O le upu e pa umai lo ngutu i lo fufonga ma lo ngutu. Taua mi o tonu inai oe. E taua mi o tonu inai oe. Ia lewa o mai. Baba ia kusa ulor kinkikila kikile nga ave mua ae. So le wale ngo folle kinkiki. Nga le alua kilo ai o anu ka vika son fangua ai kalo ai siva tu ai lunga ole palace po le fale o tupu aya. Ole kwa o matua le taunga ia le mea o fai me kala. Ua matua halu le loto me kala. Fa mai loa toina. Fa longo le fa fai le stala. Fa longo tala. O lo wafa fine lea. Tate ainga ai. O lo wafa fine lea. Hallelujah. Praise God. Wana tuua wanga se kinga ai. Se mai lei e fasioti ai. Fia mi mea o e ka penga ai. Lo loko malau ka ngaka e fasioki ai leska ngaka. Fiangi mea e milivilia kua e whamuamua leska ngaka e kaunwhai e seki ai mea lea. Whamuamua i luma lea fine a lea seki aku le mai lei e oti ai lima o Filistia. O e kau maka ia, o e kau maka rikai me las whanau o Herota. Nga mga o ai Herota ia Salome. Pole ase me mana oai. Fai mai no tala. Ale tina Salome. Seki aku le mea lea. Alu e siva mo fia tupu. A fai mai tupu yake oe. O le ase mea ke manga oai. Fai ai te manao i le ulu o Ioane le baptiso. I to tonu o le tanoa. Ke lor ke le yo kangaka. E la unga kwan fai fia ua le se unu. E la unga kwan fai fia ua le vanga e. Nga ave sere unu fai fia. Ale baba ya Ioane le baptiso. Umar kausanga lea. Wa uma akor kausanga. Wanga whakongu e Ioane. Filipo. Herota. E ore mea falea. O e pol mea falea lo uso. Ore kolua. O e pol kolua lo uso. Ke ele kangaka. Ia e whasasalapa. Whapeo la to wolanga. O lea lama. E whalongo i lea fionga. Feta laia lea tua. Vi ia lea li. Ia lea lai mangua. Ile lo makua. Au erotia. Hallelujah. E mangua loa. La mele fai sau fai nga yate oe. Ko akuli lo ilalo. A e malonga lo ua o mai. Se fe au tau ngā mai le langi yate oe. La me ke le whama wala loe. Alu e siva i luma o Herota. O le ase mea tala noa mai Herota. Ia e fai o te manao i le ulu o Ioane. Le papatiso. Ia ngā kipi a le ulu o fai whiawa. Ngā kipi a le ulu o fai. A le leva. Wa umaku le ngā aso whangau. A le ukoe o mai le sias whangau. La e seki mai ya. La e seki mai ya. Se mea. E a whainga maoti ma mawhatia ai tanga. Ea. E leo whape ngāl me ngai ke ngofo mai ngai kai ao. Ile nei a fiafi. E leo whape ngāl me le te iai. Hallelujah o tato wanga iatu. Hallelujah. Ile fe au. Hallelujah. Praise God. Bring unto ina mai mo i tato. Ole upu e te tautala ai. Ta uami o tonu ina. Ole upu e te whalongo ai. Hallelujah. Whasala ai oe vi ia le atua. Praise God. E le te aolo wainga. E nei a fiafi. Vi ia le atua. Ia iaianga le leio le atua. Leo wa le avea le makua. A o leo wa ta pena tintiti la ititi. Hallelujah. Whamai o teine le atate a ingai. Ka i le vali nga whai mea le leia li ai le a inga. Ara ato e a inga fo i o le tupu. O ia e a inga ato ia Israel. Ai whapena. Ai sau i ona tala mai. Hallelujah. Hallelujah. Wa tau mo whai e seki ai se mai lei. Praise God. E wha umatia ai. Pe fasiotia ai. Pe avesea ai tavita. Hallelujah.
Praise God. 𝐓𝐶𝐶 ma le tali 𝐓𝐶𝐶 ma le whatinonga le au nanga wa kili ai ngā whewhe ngā waku ia whasioti e ni Filistia se tōtele lua se lau Filistia whapea ia se lau Filistia ia la ngā lue mai ai Davita i le tali e pei ona ia whai atu ai whai mai Davita e ova atu ma le se lau Filistia na whasi le aso lea e Davita. O le upu e te tautalai e tau wami o tonu ina ai oe o le upu tātou te whasoa ai haleluia e whale tonu la tātou whatinonga haleluia e whasala ai oe a le upu e te tau tino ai fo ia man e tau wami o tonu ina ai oe via le li il nei vaenga o le afiafi anga le leile atua pai atu i ate oe le taulanga afiafi. Hallelujah ma io tātou loa o mea uma tātou te whatinoine o tātou whatinoine i le loto e matangofie e maualunga se vi inga o le atua e ano a i la tau no mai a Yesu aia o ati ngā o awha ingata o ia lamana ia whetalai o ia foina ia whatinoina hallelujah le leinga ma le matangofie le tongi ola i lunga o le sātauro hallelujah ta ua mi o tonuina tasi le ta ua mi o tonuina ua fio atu ulu fale atu i le langi ma le ola e whamau o ia o le keriso manu malo hallelujah o ia ua malia i le fina ngalo o le atua ua ta ua mi o tonuina i upu umara ia tala no ai ma ia aveina i le misiona ina ia ola seanganga whamanuia le atua Samoa ia te oe hallelujah i le nei ia fiafma ia pa ia tu le anga le lei o le atua ona o Yesu whaftaita mai lau upu molia o iloto o lau whanau mau tangata whalongolong hallelujah whatau watu mamai ia te imato mawalunga lovi inga ona o Yesu amene ma amene to God be the glory forever and ever amen.